Hello, hello, Zomi u le naute dam zel hiam aw? Tuni thugen khat zom to ni na, i kipan ma in ah YouTube channel tungah thugennate ngaihsak zel le subscribe hong na bawlsakte tung lungdam mahmah, hong bawlsak nai lote in zong na bawlsak to un ci-in ah lungdam ko khol nuam ing ei. Tuni thugen ding ahih leh mawtaw, America gam a lut mawtawte tungah a khawnsi ciatmuh tawh kisai thu hi in ci ei maw. In a beisa March kha 27 ni-in ah Trump in ah America gam sungah hong kipuak maw, gam mun tuamtuam pan, leitung mun tuamtuam pan a America gam ah hong kizuak mawtawte le tua mawtawte i a parts tuamtuam maw, tuate tungah a khawnsi ciatmuh pen 25% ka khanto ding hi ci-in ah gen tangko khia in ah, hih a tangkona thugen tawh kisai pen April ni 2 ni zing ciang a kipan in ah a cionghuan ta ding hi ci-in ah gen uh maw. In tua hi leh May kha sung banga hong lut mawtawte tungah pen hih 25% a khawn pen kila ta ding suak ve maw. Hi in ah Trump in ah hih thu pen permanent ding hi ci maw. In tawntung a a kip a kho suak ding dan khatin gen in, ahi zongin ah ama tettan kum 4 hong bei le pen hih pen kilakhia kik ding a kei bang um zaw maw. In ahi nop taktak pen Sen le bangcia gamdang tuamtuamte khenna hi le bel muibun ding hi napi in ah, aman Sente tungah ahi nop pen zong gamdang mun tuamtuamte tungah zong hong behlap suksuak ve maw. In Sen pen ahih leh America gam a dingin ah kongtuai lam, business lamah private lian penpen khan suak kaih cia Sen tawh kongtuai sitpuai cihte pawl a bawl le pen tua bel Democrat lamten zong letkhan zo kha thei ding. Ahi zongin ah gamdang tuamtuamte tungah zong hih mawtaw tawh kisai a tuan leitung pana gam tuamtuamte tungah zong a bawl pen bel sawtpi maw, permanent hi zo lo ding cih khat pen thu khinkhai theite i ngaihsutna ci mai ni maw. In tua hi in ah Trump a kumpi sep hong bei in ah mai hong tung ding kum 4 khit ciangin ah Democrat te bang hong tung hi zenzen leh, amau hih Democrat lam ohsuhten zong Trump pen muhdah, cihtaka muhdah mawk uh ciangin Trump i bawlsa khempeuh hong lumlet mang dingin ah hih tariff tawh kisai khawnsi ciatmuh khempeuh hong phizawh ding cih bang dan maw. A leh lama Trump hihsa khempeuh hong lumlet zel ding uh. Tua dan pen amau i Republican le Trump, Democrat te i kidemna khat hi den kei in, in a suk deuh khat ah bang hi lai ding hiam cih leh, next kum 4 ciangin ah Republican lam panin ah Trump ahi lo mi khat, midang khat peuhpeuh kumpi hong kah zenzen hi leh zong hih a khawnsi ciatmuh tawh kisai ah Canada, Mexico, Europe gamte le Germany, Japan cih bangte panin ah mawtaw tawh kisai hong lut khempeuh tungah a khawn 25% lak ding cih pen kuakua in letkhan zo lo ding hi ci maw. Hong kah thak ding kumpi Republican ahi a, Democrat pan ahi zong kuaman tua cih lo ding hi ci. Tua pen naingan yi tama ke khatte i genna ci ni maw. Hi in ah a suksia zaw khat ah om lai in ah hih Trump in ah gentehna Japan khawng, Germany khawng pana, Mexico, Canada khawng pana a diaka mawtaw tampi hong lut ahih cianga hihte tungah tua banga a khawnsi ciatmuh pen 25% bang lak ding a cih mawk pen a gen petmah bek hi dingin ah a hi thei ngiat lo thu khat a gen tawh kibang mai in ah, in a sawt lo a midterm election cih hong tung ding hi in ah, kum nih khit ciang tua senator ahi zong congressman te pawlkhat hong kitelkhia ding, tua munah Hluttaw sungah Democrat lamte hong ta zaw leh tua khit ciang Trump pen bangbang a paupau zong a, bang cia, a mawk pau gawp tawh hong kibang ta dingin ama thu pen kuaman thusim nawn mel lo ding maw. Tua hi mawk ahih ciang, tua cianah hih a constitution muh tawh kisai in zong gamdang tuamtuamten zong hih Trump pen mawk paupau hi cih bang khat a koih mai inah bang ci dia hi a, sawtpi tak kho suak sam lo ding hi cih upmawhna le bang ci dia Trump i paute pen serious taka, thutaka sang khol lo a hi ci koih mai uh hi ci maw. In zong lah Trump in zong a gen pen mah hi kha thei ding inah, hong tung ding kha nih kha thum sungah en leng a gen bangin hong tangtung taktak ding hiam cih pen lettuih ciah mel lo ding khat ahi kha i tam cih khat i ngaihsutna maw. Hi inah mawtaw ahi zong inah, a parts te ahi zong inah, leitung mun tuamtuam pan inah America hong lut pen bangzah pha hiam cih leh nungkum bang inah mawtaw million 8 maw, 8 million cars hi inah, tua sungah a part tuamtuamte zong lut pen 40% bang ahih cianga, a sumin mawtaw tawh kisai nungkum a hong lut pen dollar billion 240 man bang gam pualam pana hong lut maw. Hi inah a tam penpen pen Mexico gam pana hong lut pen tam pen hi ci maw. In tua a zom inah South Korea cih bang, Japan cih bang, Canada, Germany cih bang gam tuamtuamten zong mawtaw pen America gamah hong puak uh. Inah Sen gam in pen America gamah Sen mawtawte pen kilutsak nai lo ahih cianga hih mawtaw tuan kong tawh kisai a consignment muh i 25% pen Sente a dinga bangmah thi yak muh om khol lo ci ni maw, na lo lo. In Sente pen tu tadih inah leitung bup ah mawtaw zuak a khawng pen le leitung mun tuamtuam ah amau mawtaw pen bangcia a zuak khia zo nambat khat hi tadih phot uh maw. Ahi zong inah America gamah lut nai lo, Europe gam cih bang, Africa gam, hi South America gam cih bang, mun leitung bup phial ah Asia gam cih bangte ah Sen mawtaw pen kinak zelh mahmah ta maw. Hin hih a consignment muh Trump i hong vaihawm hangin a thuak penpen ding pen Toyota company te hi ci maw. In tua khit ciang a thuak lai ding khat ahih leh Porsche te hi ci maw. In Toyota i cih pen a man zong ol inah, taman lu tanza tenah nuamtaka lei zo, tuang zo. Inah Porsche te leuleu cianga a sen mian bangcia luxury mawtaw khat hi inah American tenah deih mahmah ci maw. Tua gel pen kikhawng mahmah. Inah tua gel inah hih a consignment muh dan pen bangcia thuak pen ding uh hi ci maw. In America gamah Audi le hih Porsche te inah amau bawl mawtaw khempeuh pen America gam bekah a vekpi a hong tuan uh ci ni maw. In Audi in pen America te i market sungah tampi tak kikhawng zo lo ahih hangin ah, Audi a tam lei penpen bel America gamah sangkah ah a om Sen sang naupangte, amah hih Sente in Audi pen deih mahmah citciat in, Sen sang naupangte in ah Audi pen lim lei mahmah uh ci maw. Ahi zongin ah, Porsche te ahih leh bel America te a dingin ah, bangci a high performance ci ding maw, amau mawtaw hoih tuang ing a cih uh leh Porsche a cihna cih dan maw. Gentehna nai hoih bulh ing a cih leh Rolex cih dan pian America te i kisaktheihna tua khat hi in ah, Ferrari zong ong lut in ah, a hiang Ferrari mawtawte pen tawmcik bek mah ong lut, tawmcik bek mah America gam ah zong kikhawng in ah, hih Ferrari company in zong Trump in hi a constitution mu 25% tariff la ding cih a tangko phet in ah thuk kik pah in ah a mawtaw man uh 10% khantoh pah uh hi ci maw. In ah tua hi in ah America te i bangci a a lim zat deuh ahi Toyota le Porsche motor company hi nih in pen hi a khon ci si ciat muh gau pen lim thuak mahmah ding cih tua hi in cei maw. In nungkum in ah 2024 kum a ding in ah hi S&P Global Automotive data ah pen bang kimu hiam cih leh America gam ah mawtaw a kikhawng khempeuh i a lang pen America gam pan a a kibawl GM cih dan, Ford cih dan te pawl maw, American mawtaw te hi in ah a lang val, a lang bangmah ahih leh pen gamdang pan a kilei vive hi ci. Tua le tua khon si ciat muh in a huam khak ding ahih leh hi a lang maw, hi kum khat a mawtaw pen million 20 gual bang kikhawng ci mai ni maw, million 16 pan 20 ciang bang kikhawng in tua sungah million 10 bang, mawtaw million 10 bang tungah a khon si ciat muh 25% pen a hong kizang ding suak ahih cianga hih tawh kisai in ah a thuak kha taktak ding, a suplawh taktak ding pen America gam a taman pitu letlo letsate ci mai ni maw, tuate ahi ding pen a dahhuai dinmun khat ah hong om ci ni maw. Bang hang hiam cih leh in a kituan, i gam a a kituan mawtawte tungah 25% kumpi in a khon la leh mawtaw man zong 25% mah a lulu a mawtaw thak khempeuh in a man hong khantohsak uh kul ding ahih cianga tua in a pen mawtaw lei ding hi taman pitute i tungah direct a hong bangci a hong sukha ding ci ni maw. Tua khit ciangin ah hi Porsche dan a high performance mawtaw a lei zo bangci a middle class a thettansa lu ohsuhte a dingin bel in tawm bang a khan hang zong tuangtuang zo ding ci ni maw. Tua khit ciang hong zom lai ding a mawtaw luite zong mawtaw thak hong tam man lua ahih cianga mawtaw lui lama mawtaw a lei cil ding cihte pawl, hi auchi lutanza te pawl in ah mawtaw lui lamah hong tai ngeingai dingin mawtaw lui zong tawm a tam bel a man hong khan loh phamawh ding ci uh maw. Tua hi in ah hi Japan te i news taden thana khat ahi hi Nikkei te in ah Trump in hi dan a mawtaw tungtawn a a khon si ciat muh hong bawl mawk pen in ah Japan gam i economic 0.2% bang kiasak zo ding hi ci maw. Tua in ah Japan te i kum sima mawtaw tawh kisai a sum lut uh yen trillion 13 Japan sum maw, tua bang pen kisuplawh zo kha ding hi ci maw. In hi Japan te i mawtawte Honda ahi zongin ah, Nissan ahi zongin ah, Toyota cih bangte pawl pen 75% pen America gamah a setzung ngiat lama a bawl uh hi in ah, 25% bek Japan ah bawl uh maw. In Japan ah bawlte uh pen a part a neu, chip cih bang a tuamtuam te hi in cin, hih puak nadingah a gik diak a part a sei a pai tuamtuamte pen America gamah bawl zaw uh. In ah a zenzen in ah in hih banga a khonsi ciatmuh huhau hangin Japan ten a factory khempeuh uh amau gamah bawl nawn vet lo in ah America gamah hong tuah bang uh hi zenzen leh, tua in pen bangcia America gama Japan mawtaw a kizuak zawhna bel kiamsak zo lo, kiam lo dingin zong hoih zaw mai thei. Ahi hangin ah a langkhat lamah Japan gama a factory te uh, a setzung te uh khawl bawl mawk le Japan gama nasem, Japan mite tampi tak in ah nasep suplawh ding maw, nasep tanlawh ding ahih ciangin tua in zong Japan te i, Japan gam i economic pen sukha veve ding hi ci uh maw. Tua hi in ah Japan te in ah hih a setyungte uh pen amau gam panin ah a vekpi in ah 100% in ah America gam ah a transfer ding uh pen ngaihsun lo zaw ding in ah, America gam in ah bangci a hih bangbang 25% tariff a lak uh leh zong mang mai ding cih bang khat a kalsuan lo phamawh mai ding hi ci maw. In tua bang hi leh mawtaw man hong khangto ding ahih ciangin leitung mun tuamtuam pan a mawtaw tawh kisai America gam ah kilim tuan pen hi in ah America gam in hih bangin hih mawk leh mawtaw man hong khan cih tang khang mawk leh kuan thuak zo ding maw taw. Kuan thuak zo ding a tawpna ah a thuak ding leh den a i gensa mah bangin ah hih gau, hih a khonsi ciatmuh hong 25% Trump in hong khansakna i gau pen a tawptawpna ah a suplawh ding, a thuaklawh ding pen Japan te zong hi lo ding maw taw. In kuamah dang hi lo in ah American mipite tung mah ah hih haksatna thuakna pen hong om ding hi ci maw. In tua ahih ciangin hih bangin thu saupi pai mawk leh dik lo ding ahih ciang ci in ah Japan ten zong amau i mawtaw zuakna a market uh pen America gam bek hi nawn lo ding in ah leitung mun tuamtuam dang ah zong a market tu cheh ding cih bang khat a ngaihsut uh hong kipan nuam ta uh hi ci maw. In tua hi in ah a diakin Mexico gam ah bang pen ci ni maw, Mexico gam ah mawtaw company 12 bang in ah setyung a loyung 40 bang lam in ah mawtaw bawl ziahziah uh ci ni maw, a diakin hih GM i cih General Motors te, tua ciang Mercedes-Benz te, tua ciang BMW cih bang, Hyundai, tua pan Toyota cih te pawl maw. Hih ten pen Mexico gam ah leitang man oltaka lei uh in ah, tua khit ciangin ah a lotama khah zong man oltaka Mexican te cial in ah mawtaw tampi tak hong thoh, tua pan ah mawtaw i a part tuamtuamte zong tua teng ah bawl in ah America gam ah puak uh maw. In Mexico gam in nungkum in America gam ah amau gam thoh mawtaw bek a puak pen million 3 val puak uh ci maw. In tua khit ciang a part tuamtuam pen den a i gensa mah bangin 40% bang puak uh hi ci maw. In Mexico pen America tawh kinai mahmah ahih ciangin hih mawtawte a puak uh ciangin zong bangci a transportation pen tampi bei lo lo in ah America gam tung phei ziau ahih ciangin bek tham lo in ah leitang man tawm, a lotama khah zong man tawm ahih ciangin Mexico ta dingin ah hih nasep pen a hoih mahmah ci mai ni maw. Tua hi in ah ahi pen Canada ahi zong Mexico ahi zong in ah America gam a puak ding uh mawtaw tampi tak amau a thoh, kum sim a thoh den kei hi in. Trump in ah Mexico le Canada tungah a khonsi ciatmuh bawl ding a cih mawk pen bang tawh kibang hiam cih leh, gentehna in ah mawtaw tutphah khat bekin i mitkham uh ni in ah, mawtaw tutphah khat pen a mai lamah Mexico ten tawi in ah, a nung lamah Canada ten tawi in ah, tua a tutphah tungah American a tu bangin ngaihsun ni maw. Bang hang hiam cih leh gam thum nasem khawm ahih ciangin a tutphah tungah American pen tu liuleu in ah, a mai-ah Mexico in zawng, a nungah Canada ten zawng in ah, a tua kim lai pen American ten ah hih a Mexico le a Mexico thau tawh kap in a mai lam pan, a nung lam pan Canada zong thau tawh kap mawk leh a kia ding kua hiam ci maw. Tua leh a tawite nih kia mawk leh, a tawite nih a thau in kha mawk leh, a zawn uh America pen lei ah a kia ding dinmun ah om hi ci maw. Tua ahih ciangah hih Trump i ngaihsutna America gama a lut mawtaw khempeuh tungah a khawnsi ciatmuh a bawl pen America mahmah a kiatna a puklawh nading hi kha zaw ding hi cih khat kilauthawng sak maw. Tua hi nah, Trump i a term masa lai-in zong pen 2018 in ah aman US Mexico Canada Trade Agreement khat sign in ah tua sungah zong mawtaw tawh kisai mataw tampi tak kikum kiho khin uh in ah hih mawtaw le mawtaw a part tuamtuamte Mexico gam ahi zong Canada gama kibawlte pen America gam hong lut ciangin ah tua dan a a khawnsi ciatmuh ken lot khuan om ding cihte pawl agreement khat a sign khitsa uh hi napi tuna Trump a term nihna hong tun kik cianga 2018 a a sign khitsa agreement pen tuna Trump in hawmthawh ta maw, mangngilh ta ahih kei le hawmthawh ta hiam, tua a sign sa a term masa lai-a agreement pen chu phauh ci ni maw, chu phauh in ah hih dan a 25% a khawnsi ciat ding a cih pen bangci a diksa lo uh ci ni maw, Canada le Mexico in a diakin. Tua hi nah, leitung mun tuamtuam kumpi tenah Trump i gelna bangci bangin reaction pia uh hiam cih leh bangci bangin tong pian uh hiam cih leh South Korea tenah bangci a amau i products, Honda ahi zongin ah Subaru cih dan amau i mawtaw tuamtuamte pen a bawl ngei man bawl lel uh in ah America kumpi pen bangci a lehdo sawm se lo maw, in ah a pai ngei in pai sawm uh hi ci maw. In Japan ten ahih leh Trump hoih tak hopih in ah hih a khawnsi ciatmuh mawtaw tawh kisai ah a khawnsi ciatmuh pen exemption maw, nong map nading, nong map kul ding hi ci in ah Japan te i wanji cho Shigeru Ishiba in ah ka hopih ding ci in ah genkhia in ah ahi zongin ah a lem lohna khat a om zenzen le bel countermeasure ka bawl kul ding hi ci maw, bangci a aman hong tua cih le kei zong ka tua cih lo a cih khat ka ngaihsut uh kul ding hi ci maw. Tua ciangin ah European Commission President a sem ahi Ursula von der Leyen kici pan ah zong hih tawh kisai in ah Trump tawh kiho kikum khawm in ah a phi khat, solution khat ka bawl uh kul ding hi ci maw. Tua ciangin ah Mexico, Mexican government ci ni maw, Mexican te i kumpi in zong in ah hih Trump in ah hih dan hong bawl pen dik lo lawmlawm hi in ah hoih takin hopih in ah treatment maw, kuhtah muh khat US le Mexico kikal ah ka bawl ding uh kisam ding hi ci-in gen maw. In tua ciang Canada kumpi leuleu in pen bangci a Trump in ah ko Canada tungah hih a khawnsi ciatmuh pen ken lot khuan hong pia ding cih khatin kiho khin ung cih dan khat a gen ahi hang a officially a kilangtang a bangmah kimukhia nai lo maw, zong up theih ding muh theih ding hi lo, a gen pong bek mah hi phot ci maw. Tua hi in ah bangci a hih Trump i a khawnsi ciatmuh tungtawn a hih leitung mun tuamtuam ten ah bangci a Trump i gelna a diakin Canada le Mexico bangin ah um zo lo e maw, um zo lo ung hi cih suak takpi le amah mah a sum zaw ding hi cih bek a mu uh ahih ciang a bangci a hih Trump i thugen pen a gen pen mah bek hi ding hi ci-in ah huipha uh maw. In den a i gensa mah bang a amau gel in America pen a zawng liuleu hi in ah amau gel puk mawk le America zong lei a kia ding hi a ci uh maw, Canada le Mexico ten. Tua khat hi ei, mawtaw vai tawh kisai in ah. In tua ciang ah Trump i deihna ahih leh pen Sente mah tungah kong tua i sitpuai deih taka nasa taka a bawl sawm hi na in, Sen gam pana hong pai mawtawte ahi zongin ah, mawtaw van tuamtuamte ahi zongin ah, Canada ahi zongin ah, Mexico te in lei nawn kei un a ci nuam dan suak ve maw? Tua na lei uh leh a khawnsi ciatmuh pen America ah nong puak uh na mawtawte uh pen ko a khawn hong la ding hi ung a ci dan hi in se. A zenzen in ah kiho in kingih hi le uh tua ci ding dan ahi ve Trump in maw? Tua leh hih a khawnsi ciatmuh panin ah kong ken lot khuan na ngah nang un Sente i mawtaw ahi zongin Sente i mawtaw van peuhmah no lei nawn kei un, zang nawn kei un. Tua Sente vante zang in ah mawtaw bawl in ah America gam ah hong puak naih ciang uh a tua pen dik lo hi cih khat in ah aman a siyung sawm hi in ah, ahi zongin ah bang om hiam cih leh, kum 4 khit cianga ahi pen Trump i kumpi sep sung bel zong lem mai kha na ve maw? Ahi zongin ah kum 4 hong cing khin leh hih pen a ngei a, a ngei a pai kik ding dan dinmun mah tawh tua hi mawk ahih cianga vaisahpi khat suak in cin in, tuna bang thu om hiam cih leh Mexico a bang maw, Mexican nasemte in ah Mexico gama om, amau gama om mawtaw setyung, a lohyungte, a nasemte in ah America gam a puak ding uh mawtaw tam man, mawtaw hoih nonote amau setyungte ah Mexican te in ah bawl in ah lemtuah, lemtuah kei in ah America gam puak ci ni maw, tua mawtaw hoih nonote. Tua setyung a nasemte in ah tua a setyung pana America gam a ding a puak ding uh mawtawte a bawl sum a ngah sunsun uh tawh Sen gam pana mawtaw man no, man ol note lei in ah tuang uh hi ci maw. I cihnopna ah Sente i a man a ol mahmah mawtawte, a tawm man mawtawte pen Mexican te in ah lei cih taka lei in ah a tuate zang in ah America na puak ding uh mawtaw a tam mante bawl cih dan maw? Cih bang dan ahih cianga bang cia a nuihzak huai pi khat ci mai ni maw? Amau America te mawtaw ding bawlbawl in ahi hang amau Sente mawtaw ding zang cih bang dan khat hi in, ahi bialbual khat hi ei maw? Tua hi in ah Trump in a tam masa lai in zong hih America gam le Canada gam ah hih sathau pipeline te mah tawh bawl a zinan namgimte mah tawh deihtak nasia takin to ding ci-in ah deihtakin ah hong tangko khia zong kipan takpi ding ci-in ah hong hih ciangin ah Canadian te ahi zongin ah, American te ahi zongin ah mi tampi takin a sumte uh investment bawl ci ni maw? In hih maw, namgim to ding, datsi to ding, sathau to ding company te ah mihau tampi takin a sumte uh Jenny Mutnan muh bawl ngeingai in ah stock, hih namgim lam tawh kisai, suan en lam tawh kisai company stock te bang khang ziahziah ci ni maw? Ahi hanga hong kipan khin nai lo a mah tawh a van ding a kisamte khawng lei ngeingai cih ciang leh a Trump pen kum 4 khit ciang hong kingau mawk in Biden hong kah lian cianga a Biden in tua Trump bawl vaihawm khempeuh hong lumlet in hong suk mai cianga investor te pen a vekpi a sum Jenny Mutnan muh a koihsa khempeuh a sum suak ve maw? Stock market te zong hong kiam suk in ah, in tua bang ahih cianga tuna zong Trump in ah bangbang a gen hanga bang cia sathaute to kik ding cih bang hong gen kik hanga a tamzaw maw, investor a tamzawte pen patau uh hi ci. Bang hang hiam cih leh kum 4 sungin ah bangmapi kipiangsak zo lo, kithusuah zo lo ahih cianga Trump in ah mai tu zawh kum 4 khit ciangin ah amah om nawn kei mawk leh a mawk napi suak zel ding cih teng tawh bangmah investor te lau ta uh, thu khinkhai ta uh ci maw. Tua hi inah Trump in hih dan inah bangci a policy khat peuhpeuh hong bawl ciang inah ama i hoihsak bek pum vaihawm hi lo ding inah nainganyi tamate dan mah in maw, in Republican ten zong sang thei ding, tua ciang Democrat lam ten zong sang thei ding cih bang lang nih party tenah hoih taka a san theih ding nam tua dan policy lamte pawl hoih tak chiahpiah dingin tua dan business lamte pawl ngaihsunin tua dan bangci a lang nih party tenah bangci a za a za ahi kei zong a tamzaw inah a san theih tuak ding te pawl vaihawmin sem hileh tuate bek pen inah kipin kho ding hi ci maw. Tuna amah hoihsak khat a pum hih gawp cianga kho lo inah amah a om nawn loh ciang tua ama i vaihawm khempeuh zong a lum a let suak bangmah khuasuak lo hi ci maw. Gentehna inah President lui Obama in bang healthcare ci ni maw, cianmai tawh kisai inah insurance pen mikim inah a lei zawh hamtang ding, mikim in a neih zawh hamtang ding cih khat hong bawlkhia in Obamacare ci inah tua pen hong pankhia. Tua pen tu ciang dong nungta ci ni maw, in ama khit cianga Trump hong kah, tun Biden kah, tun Trump kah leuleu tam thum bang hi ta. Obamacare pen tu dong mah kideih lai, mipi in zangzang lai ci ni maw. Tua bang dan khata party lang nih le mipi khempeuh zong a san theih lel ding policy namte pawl maw, tuate pawl Trump in a vaihawm ding kisam hi ci maw. In ama tang hoihsak bek a vaihawm le pen tua pen sawt kho peuhmah lo ding hi ci uh ei. In nung inah a tam masa lai inah Sen gam tawh trade war hong hih a kipan inah Sen gam tang inah Vietnam gam ka zang ding hi ci inah Vietnam gamah American te i America investor te ci ding maw, ahih kei leh American kumpi i sumte kizang inah Sen gama om American factory, setyung a lohyung pawlkhat pen sum tampi bei liangin Vietnam gamah tuah uh maw. Tua pen tuah uh inah, ahi hangin Vietnam inah Sen gam i tangin hong ding zo taktak hiam ci leh hang tua pen mipi khempeuh i bangci a ngaihsut theih tek khat hi inah, Sen gama a mi mahmah hi Sente pen tam cih taka tam uh. Tua ciangin a nasep dan khat uh zong amau pen sum ngah nading ahih nak leh sum a san nak uh leh nai tampipi sem zo maw. In sum pen a thupi sak diakte uh hi inah. Tua hi inah hih kong thoh kong lamah pen Sen gam Vietnam cih maimai te pawl in Sen gam pen bangci a a laih zo ding, a dem zo ding peuhmah dinmun hi lo hi ci maw. In tun Vietnam gama setyung a lohyung, American te setyung a lohyung a pawlkhat a kituah khempeuh bang tunah tuate, tua munte ah a Sen technical lamah bangci a a thei a siam pen a Sente khawng mah hong hi inah technology lam ci ni maw, a i set vante cihte pawl, tua ciang a sik van tuamtuam, tua ciang electrical supply tuamtuamte pen a Vietnam gamah om tuan lo ahih ciangah, a tua Vietnam gamah a kituah setyungte a lepat theih nadingin ah Sen gam vive mah a ku in ah Sen gamah a phatte la, Sen gamah mikpilte cial, tua ciang Sen gamah mihaute huhsa teng mah tawh Vietnam gamah tua setyungte lepat hi ci maw. Tua leh sum tampi American kumpi in bei lawh lianga Sen gam pan Vietnam gamah a puah pen bangci a, a sum pen mah bek hi in ah Sente a dinga bangci a a mun uh Vietnam gamah a kicheh phei bang lel dih hi ci maw. Tua hi cianga hih dana policy hoih tak thuk taka ngaihsun lo a vaihawmna pen Trump i khialhna ci ni maw. Trump i khialhna hi in ah, Vietnam pen bangci a in ah America te i deih van le na khempeuh cikmah hun a supply zo lo ding. Ina a Vietnam mahmah in a setyungte a lepat theih nadinga Sen gam tungah bangcia kinga zaw lai dep uh ahih cianga, Sente in metlawh toto zawsop ina cih bang a om cianga hih pen gelna khialpi khat ahi kimu thei maw? Tua hina, hih bang thu hong pian cianga mataw, tuna zong i ngaihsut theih dingah, bangcia hih 25% khonsi ciatmuh mawtaw tawh kisai pen gamveng ahi Canada le Mexico banah South Korea cih bang, Japan, Germany mataw, Europe gam pawlkhat tua tengah hong hih gawp cianga hihte in pen bangcia American mah susia zaw ding, sumsak zaw ding bek tham lo ina, hih banga policy khat peuhpeuh i bawl cianga mataw, a huam kim ding thu saupi tak mah ngaihsuna a huam kim, practical thei ding pen khat mah i hih kei leh, i gam in, America gam in supna tampi tak piang thei ding hi cih pen a langkhat lamte genna hina, hih bangin supna hong pian pen, tuna hih a khonsi ciatmuh hangin tu tawmin pen i sup i baina pen kimu saisai pah sam lo ding hi ci maw. Ahi zongin amah Trump a tam bang bei ding ina kum 4 kum 5 khit ciang damdama hih tungtawna supna pen America gam ina khansa to pan ding ina, tua banga i theih i phawk khak hun cianga lah kizekai lo ta zel ding hi ci maw. Tua teng hin cei tuni i gen tua ahih leh nang e le bang na ci mu hiam aw, hih a khonsi ciatmuh vai tawh kisai koi ci bang hi leh hoih zaw dingin na um uh hiam cih khat zong gen ngeingai ni aw. Lungdam ei. Topan thupha pia hen aw.